Tu tournais le coin de la rue lorsque je t'ai vu. Il pleut. Cela ne met pas à son avantage quand il pleut sur les cheveux et les fringues. Mais quand même, j'ai osé. Et maintenant qu'on est là, que je ne veux pas me regarder, il faudrait que je me sèche. Retourner là, en bas, me remettre en état, les cheveux tout au moins, pour ne pas être malade. Or, je suis descendu tout à l'heure, voir s'il était possible de se remettre en état. Mais en bas sont les cons qui stationnent, tout le temps de se sécher les cheveux. Ils ne bougent pas, ils restent en attroupement, ils guettent dans le dos. Et je suis remonté. Juste le temps de pisser, avec mes fringues mouillées. Je resterai comme cela jusqu'à être dans une chambre. Dès qu'on sera installé quelque part, je m'enlèverai tout. Qui j'étais, camarade? Voilà qui je suis, étranger moi-même, membre du syndicat international et tout le reste. Et maintenant, ta gueule à toi ou je te la casse. Et je l'aurais cassée s'il n'y avait pas eu ses amis autour d'elle. Les chasseurs de rats du vendredi soir. Un commando de minés armés jusqu'aux dents. Moi, seul, étranger contre tous, où je m'étais fourré comme le dernier des cons. Et ça, je te l'assure, cela ne traînera plus. Même si maintenant on est presque sans argent, sans travail, si je suis sans chambre pour me coucher cette nuit, et que toi, pour l'instant, il faut que tu te méfies. Et si on te demande qui est l'étranger qui est avec toi, tu réponds? Je ne sais pas, je ne sais pas. Et si on assiste? Tu réponds, je ne le connais pas. C'est quelqu'un que j'ai rencontré dans la rue, me demandant une chambre pour la nuit. Pas même la nuit entière, hein. Avant, je ne l'avais jamais vu. Car j'ai bien vu de loin que tu étais un enfant. Une sorte de loulou laissé au coin d'une rue que le moindre courant d'air emporte et envolerait. Et lorsque je cours après... Une fois, 2 fois, 3 fois, il n'y a plus rien qu'une rue vide et la pluie. Mais cette fois-ci, je n'ai plus voulu te perdre. Je n'ai rien laissé au hasard. Je me suis préparé. J'empêchais que les cons me barrent la route. Je me mettais d'accord avec eux. Je faisais semblant d'écouter leurs conneries. D'accord avec eux tous. Les conneries qui se disent là, dehors, chaque nuit. Malgré cette saloperie de pluie et de lumière triste, hein, sont de drôles d'oiseaux qui n'existent nulle part. Sauf dans la tête des cons. Alors elle s'est barrée, et je l'ai laissée se barrer sans bouger. Le matin, sur les ponts, c'est plein de monde et de flics. Jusqu'à midi, je suis restée au milieu du pont. Ce n'était pas son vrai nom et je ne lui ai pas dit le mien. Personne ne saura jamais qui a couché avec qui toute une nuit sur un pont. À midi, c'est plein de bruit et de flics. On ne peut pas rester sans bouger en plein milieu d'un pont. Alors dans la journée, j'ai écrit sur les murs. Mama, je t'aime. Mama, je t'aime. Sur tous les murs pour qu'elle ne puisse pas ne pas m'avoir lu. Je serai sur le pont, Mama, toute la nuit. Le pont de l'autre nuit. Tout le jour, j'ai couru comme un fou. Reviens, maman, reviens.
j'ai écrit comme un fou. Maman, maman, maman. Et la nuit, j'ai attendu en plein milieu du pont. Et dès qu'il a fait jour, j'ai recommencé les murs, tous les murs, pour que ce ne soit pas possible qu'elle ne tombe pas dessus. Reviens sur le pont, reviens une fois, une seule petite fois. Reviens une minute que je te vois, maman. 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 Mais mère. Et que le jour où l'on aurait inventé une sacrée manière douce et donné à tout le monde, ce serait le massacre pour des histoires comme cela qui vont toujours trop loin. Le sacré massacre sûr. Comme cette femme-là, qui y est bien passée d'avoir avalé de la terre. Elle va dans le cimetière. Elle creuse à côté des tombes. Elle prend de la terre dans ses mains. La terre la plus profonde. Et l'avale. Ces histoires-là, si on s'écoute, si on se laisse aller, cela vous rend cinglé. Mais c'est là que je regarde, à une fenêtre du 4e étage. La pute a l'air dingue, qui ouvre sa fenêtre, en jetant des regards par-dessus son épaule. Elle l'ouvre doucement, disparaît au fond, puis revient avec un gros tas d'habits dans ses bras. On ira tout à l'heure voir là où c'était si tu n'as pas trop peur. Avec moi, y a pas, je cogne si on me parle. Tout le monde alors, dans la rue des putes, voit un pantalon qui tombe, comme un sac au milieu du trottoir, et une veste rouge qui flotte comme un parachute. Un slip et une chemise toute légère qui s'accroche sur le lampadaire. La cravate qui se balance. Tout le monde regarde complètement cinglé de la pute penchée à la fenêtre, qui regarde les habits tomber et se balancer. Maintenant, il est à poil, il est à poil. En voilà qui est tombé sur une cinglée, se dit tout le monde dans la rue, qui regarde sur le trottoir et le reste qui flotte comme des drapeaux au lampadaire. Il faut se priver de tout, que tout est dirigé par le petit clan secret qui tient le ministère, les flics et l'armée, s'empêcher de bomber à tout prix, jusqu'à ce qu'on ait gagné, car c'est là qui nous guette, qui nous pèserait, principale idée. Alors tout sera à nous, eux qui jouissaient de nous, camarades, cela ne traitera plus par de personnes vivantes dans la rue. La nuit, juste avant le forêt, un drôle d'oiseau tout petit qui rentrait. C'était lorsque j'ai travaillé. Tout d'un coup, mon salaire s'envolait, les bras serrés, malgré les cheveux mouillés. J'attendais qu'il ne reste plus qu'à regretter tout le reste du temps loué, forcé de cacher que je suis étranger, avec leur même gueule, leurs soucis, parler de mode en tant que politique. J'approuverai pouvoir être libre, une chance pour une partie de la nuit. Pour aller dites-moi me repérer, j'arrive pas alors je pourrais être femme de terre froide, camarade. Comment pourrais-je te dire, sale bordel, sale pluie, la fin sera sous la pluie. Tant que tout est dirigé par le petit clan secret qui tient les ministères, les flics et l'armée. Bravo.